احنا الاخوان في لا سيليكسيون كلونال. دونك عندنا واحد دي ليمفوسيت تي دوزو لا سيليكسيون نيجاتيف ولا سيليكسيون بوزيتيف او نيفو دي تيموس من بعد باسي على لا سيركيلاسيون جينيرال. لا سيركيلاسيون جينيرال ولا في لا سيركيلاسيون بيريفيريك هاد لو كلون كيتسمى لو كلون تي اش 0. لو كلون تي اش 0 اللي خرج من التيموس صافي هو عنده التي سي ار ديالو دو سبيسيفيسيتي، ولكن علاش كنسميوها تي اش 0؟ لانه مازال ما تلاقى مع حتى شي اونتيجين. ملي كيتلاقى مع شي اونتيجين كيولي اما تي اش 1 اما تي اش 2. دونك ها هو جا هنايا، ها الكلون الاول مثلا، الكلون الثاني، الكلون الثالث، جات هاد السي بي ا هادي تيستات مع هذا والو مع هذا والو، دونك حتى لقات لو تي سي ار دو سبيسيفيسيتي اللي كينجح في هاد لو تيست. هاد لو تيست هذا كيتسمى لا سيليكسيون كلونال. La sélection clonale par CPA au niveau de la circulation périphérique. Le TCR, ou bien les lymphocytes T qui portent le TCR de spécificité, le TCR de spécificité tout simplement, qui porte l'antigène, pardon, qui reconnaissent l'antigène de spécificité, il s'appelle le priming, qui se met le priming. Alors, le priming donc il va prendre un profil. غياخد واحد البروفيل يا اما تي اش 1 يا اما تي اش 2 selon plusieurs facteurs. La nature du CPA على حسب بزاف ديال العوامل، على حسب la nature du CPA، على حسب tout simplement l'environnement cytokinique. مي الاشياء اللي كيحددوا لو بروفيل هو لو سيتوكين بولاريزونت، كيتسمى لي سيتوكين بولاريزونت اللي كيجيو من طرف السي بي ا واللي كيشكلوا لو تروازيام سينيال دو ديفيرونسياسيون اللي ديما كنت كنقول لكم. لو بروميير سينيال سي لو سينيال دو ريكونيسانس، لو دوزيام سينيال سي لو سينيال دو كوستيميلاسيون entre le CD28 et le B7. Alors, et le troisième signal, c'est le signal de différenciation. Le signal de différenciation parce qu'il permet les lymphocytes T, tout simplement, de différencier. Ou bien, tout simplement, de prendre un profil. C'est très bien, c'est ça. Alors, permettre les lymphocytes T de prendre un profil. Permettre les lymphocytes TH0. Le priming, pardon, de prendre un profil, tout simplement. Alors, le profil, tout simplement. ايه الحاجه الثانيه اللي كتحدد البروفيل عاوتاني وعندها تاثير على البروفيل اللي هو لونفيرونمون سيتوكينيك. دونك جوج د الحوايج اللي عندهم تاثير اساسيين، لو تروازيام سينيال اللي هو لو سينيال دو كوستيميلا دو ديفيرونسياسيون اي لونفيرونمون سيتوكينيك. الوغ اون ا دي كو اذا كان هاد لو سينيال الانترلوكين 2 ولونفيرونمون سيتوكينيك فيه الانترفيرون غاما، دونك تي غتاخد تي اش 1. وإذا كان الانترلوكين، إذا كان هاد لونفيرونمون سيتوكينيك فيه الانترلوكين 4 ou bien 5 غتاخد لو تي اش 2. دونك كنعاود الاخوان هاي باش يكون واحد الفهم معمق. دونك اون ا سي بي ا، on a TH0 كتسمى TH naïve tout simplement. Alors c'est le priming qui va réussir dans ce test là, la sélection clonale. Alors le priming va prendre un profil soit TH1 soit TH2 selon tout simplement l'environnement cytokinique, Alors le troisième signal de différenciation par les CPA affecte aussi le fait de prendre un profil. Alors, si on a l'interféron gamma, alors le T va tout simplement va rester le TH1, va prendre le profil TH1. Si on a l'interleukine 4 et 5, va prendre le profil TH2. Alors, إذا كانت عندنا هذه va prendre le profil TH1 et inhiber la formation de TH2. إذا كان l'interleukine 4 et 5 va prendre le TH2 et inhiber la formation de TH1. دونك هي خدات واحد البروفيل هنا حنا كنشوفو غير من بعيد باغ اكزومبل بالميكروسكوب او بيان كلكو شوز كوم سا. الوغ ما كيبانناش واش خدات بروفيل ولا نو، مي اللي كيبان لنا العلامه اللي كتبان لينا باش كتاكد لنا ان بصح هاد لو تي سي ار دو سبيسيفيسيتي ان هاد سي بي ار لقات بصح لو برايمينغ. لو سينيال سي لو سينيال qui va tout simplement montrer
comment CPA réussir à reconnaître le TH de spécificité, tout simplement, par la prolifération. C'est-à-dire, هاد la cellule هادي حنا غير جبنا من هنا يعني هبطنا من هنا باش نفسرو صافي. هاد la cellule هادي va proliférer, c'est-à-dire la prolifération va passer. غادي نعمل واحد الميتوز وعطينا plusieurs cellules. ملي كتبان لنا راه عطاتنا بزاف دي سيلول دونك هاد لا سيلول هادي هي دو سبيسيفيسيتي. هاد لي ليمفوسيت تي اش 0 هي اللي عندها لو تي سي ار دو سبيسيفيسيتي ديالها السي بي ا هادي. دونك باش تعمل هاد البروليفيراسيون هادي، باش تعمل الميتوز ديالها، محتاجه واحد الكومونيكاسيون اللي كتسمى لا كومونيكاسيون اوتوكرين. Une communication autocrine, tout simplement, par libération, tout simplement, qui va libérer, alors, les lymphocytes, TH, الإخوانيت من عاود هادشي. donc le verbe aller دائما يداو حالته. le verbe aller كيعبر على شي حاجة في المستقبل. va prendre, غياخد، سوف يأخذ، va reconnaître، غيتعرف، va connaître، غيعرف، va changer، غيبدل، المهم plusieurs. و le verbe الجميل هو أن le verbe ما كيتبدلش. أنا كنهضر مع الإخوان مساكن اللي ما النيفو شويه هذا نيفو على قد الحال في الفرنسيه. دونك ما كيتبدلش. va prendre، va réussir، va changer، va chanter، va communiquer. donc c'est ça. le verbe aller مصرف في البريزون كيعبر على شي حاجه في دونك اللي جايه اللي غتوقع. دونك دائما تستعملو باش ما تخطاش في الجواب ويكون الاجابه ديالك سليمه. وبيان اي فيرب مورا دو دائما لو فيرب à l'infinitif، مورا pour دائما لو فيرب à l'infinitif. دونك ما غتلقاش شي صعوبه. دونك باغ اكزومبل غنقول هاد الليمفوسيت مثلا طير قادرة تعمل شي حاجة. capable de هادو عندنا. دونك لو فيرب موراها à l'infinitif. دونك on n'a aucun problème، ما كاين بول مشكل. الوغ نكملوا الشيما ديالنا. الوغ va prendre un profil. خدات واحد البروفيل soit TH1 soit TH2 على حسب هاد لو سينيال دو ديفيرونسياسيون، على حسب تو سامبلومون لونفيرونمون سيتوكينيك. ديجا شرحنا هادشي. دونك ها هي عندها واحد البروفيل. دونك غتعمل واحد الكومونيكاسيون اوتوكرين بور سو بروليفيري، باش تعمل لا بروليفيراسيون، تعمل بزاف دي بروليفيراسيون. دونك شنو هو الكونسيبت ou bien لو برينسيپ ديال هاد الكومونيكاسيون اوتوكرين بهاد الطريقه هادي. شنو الانواع ديال الكومونيكاسيون؟ لا كومونيكاسيون اوتوكرين تو سامبلومون لو برينسيپ ديالها هو ان واحد لا سيلول كتليبيري واحد السيتوكين، وهي اللي كتستقبلو، كتليبيغيه وكتستقبلو من اجل واحد العمليه معينه اللي غتقوم بها. في هذه الحاله هذه عندنا هي لا بروليفيراسيون، غتقوم بلا بروليفيراسيون. Alors, va tout simplement libérer l'interleukine 2, va libérer l'interleukine 2, c'est le même cellule qui va le recevoir, qui va اللي recevoir بقى le verbe يعني à l'infinitif ou le كتعود على هاد l'interleukine هذا qui va le recevoir اللي غتستقبلو هو. donc غتستقبل l'interleukine 2. هاد لا سيلول هادي اللي غتستقبلو. دونك اي فوا كتستقبلو دونك فا تو سامبلومون غتعرض لنا لواحد البروليفيراسيون. دونك va reconnaître ou bien va connaître une prolifération tout simplement cellulaire qui est subdivisée en deux stocks de cellules. Une grande stock des cellules effectrices tout simplement qui vont recevoir ملي كيقضيو المهمه ديالهم vont recevoir un signal d'apoptose après l'élimination de l'antigène et un petit stock de cellules mémoire tout simplement, un petit stock de cellules mémoire qui vont préserver le souvenir du contact avec l'antigène اللي كيبقاو عاقلين على لونتيجين. الوغ هاد لي سيلول افيكتريس وبين هاد العمليه هادي كتكون ثقيله نوعا ما، كتكون ثقيله هاد لا ريبونس هادي، لا ريبونس افيكتريس وبين لا ريبونس الاولى كنسميوها لا ريبونس بريمير بار لي سيلول افيكتريس، وهذه هي لا ريبونس سكوندير ملي كيعاود يدخل لونتيجين مره اخرى كيعقلوا عليه هاد لي سيلول ميموار هادوما اللي كيشكلوا ان بوتي ستوك. دونك هاد لي سيلول ميموار كيعقلوا عليه وكيعملوا لنا واحد لا ريبونس سكوندير اللي كتكون دغيا. دونك الاخوان ها لا ريبونس بريمير، la réponse primaire أول مرة. donc la réponse secondaire كتكون دغيا la réponse secondaire, la réponse primaire par les cellules effectrices, la réponse secondaire par les cellules tout simplement, par les cellules mémoire. l'activation tout simplement حنا شفنا دابا فهمنا l'activation ديال لي ليمفوسيت تي اش. الوغ هما اللي كيبداو، حنا تكلمنا على لا سيليكسيون بوزيتيف، لا سيليكسيون نيجاتيف، لا سيليكسيون كلونال او نيفو دو سيركيلاسيون بيريفيريك. كنتمنى يكون هادشي مفهوم.
Alors c'est ça. Alors هنا كنتكلموا على le signal tout simplement envoyé ou le signal c'est le signal de reconnaissance. Alors de TCR tout simplement entre les TCR et les CMH. Le deuxième signal c'est le signal de co-stimulation. هاد الكتابة اللي ما كنقراهاش راه ماشي مهمة. une fois هادشي اللي كنقول هو اللي مهم. Donc le signal de co-stimulation tout simplement, signal de co-stimulation est également nécessaire. هو مهم جدا. Alors هنا الشرح ديالو كيفاش كيتم entre هاد le signal هذا de co-stimulation entre les CD28 et la CPA اللي عندها B7 ou les lymphocytes TH عندها le CD28. Alors on a un signal ou bien tout simplement le troisième signal et aussi l'activation du lymphocyte TH nécessite des cytokines. Le troisième signal c'est le signal de différenciation tout simplement. Le CPA va libérer tout simplement des cytokines pour le TH va se différencier ou bien va prendre un profil لأنه كيساهم في أخذ le profil tout simplement qui affecte cette tout simplement هذه العملية هذه cette opération de prendre un profil. Alors nécessite tout simplement des cytokines synthétisées par les CPA. Par les CPA. Qui serait ou bien qui formait un troisième signal reçu par les lymphocytes TH. Les qui le troisième signal. Alors finalement, TH laisse activer, alors tout simplement, le lymphocyte TH secrète à son tour بدوره كينتج دي cytokines اللي هما l'interleukine 2 اللي قلنا دي هنايا اللي غيعملوا لنا البروليفيراسيون par une communication autocrine tout simplement اللي هو واحد السينيال اللي كيورينا tout simplement هاد العملية هادي ديال البروليفيراسيون هي tout simplement إشارة على أن هاد لا سيلول هادي صافي لأن هاد لا سيلول هادي راها لو برايمينغ راها هي اللي سبيسياليزي في هاد لو تي سي ار. Alors tout simplement, la communication autocrine qui est la prolifération clonale par le mitose, si vous voulez. Alors soit la prolifération clonale, شنو هذا راه déjà خدا un profil. Donc اما TH1 اما TH2 هي اما TH1 يا اما TH2 اللي غيتعرضوا لنا. دونك من بعد يعطونا دي سيلول ميموار اللي عندهم اي لونغ في اللي كيعيشوا بزاف ماشي بحال لي سيلول افيكتريس. Les cellules effectrices هما دونك هاد كتعود على effectrice هادوما ميموار. دونك هاد لي cellules effectrices راه كيقضيو المهمه ديالهم et finit par mourir vont recevoir un signal d'apoptose et il finit par mourir. Mais les cellules mémoire عندهم واحد une longue vie donc كيعيشوا واحد المده طويله هما اللي كيعملوا لنا la réponse secondaire. Alors c'est ça. Alors هما كيعيشوا une longue vie et qui ne devient pas tout de suite des cellules effectrices. ما كيولوش ديك الساعه دي cellules effectrices حتى كيدخل l'antigène مرة أخرى وكيعملوا la réponse secondaire contre l'antigène. Alors les lymphocytes TH1 معروفة هادوما favorisent des réactions à médiation cellulaire يا إما inflammatoires par les macrophages يا إما cytotoxiques par les T cytotoxiques. Et les lymphocytes TH2 tout simplement qui vont favoriser ou bien qui vont induire le verbe aller le verbe اللي موراه دائما à l'infinitif. عمركم تخطاو في الإجابة ما تخطاش يا سيدي في الجواب انت لو فيرب الي وراه دائما لو فيرب الانفينيتيف صافي وكتب الجملة ديالك سليمة من الأخطاء. donc vont induire une réaction à médiation immorale c'est-à-dire immorale par la production d'anticorps. إخوان شي سؤال على الإجابة اللي كان مثلا ما عرفش كيفاش تجاوب حيت أنا ما كنشوفش بزاف التعاليق دونك ما كنعرفش شنو إذا كان شي سؤال سولوا الله يجازيكم بخير سواء في الفرنسي فاش ما كان اللهم يسر. alors par la production d'anticorps le TH2 هذوما réalise ou bien favorise l'immunité immorale ou bien l'immunité à médiation immorale par la production d'anticorps. C'est la réponse primaire. C'est la réponse primaire, c'est-à-dire la réponse primaire. La réponse secondaire, alors la réponse secondaire tout simplement la réponse secondaire par les lymphocytes par tout simplement les cellules mémoire par les cellules mémoire الاولى اللي كتكون افكتريس كتكون بلو رابيد ولكن الثانيه tout simplement كتكون tout simplement معطله c'est-à-dire ماشي rapide. Alors tout simplement la prévalence du type de réponse spécifique. Alors on a dit que le TH1 si vous voulez secrète de l'interleukine qui connaît un TH1 بفضل l'interleukine 2 l'interféron gamma si vous voulez. Alors et on a le TH1 pardon et on a le TH2 ce sont deux sous-populations j'aime qu'il y ait deux sous-populations. Alors le TH2 tout simplement secrète l'interleukine 4 et 5 si vous voulez. Alors intervient essentiellement dans la réponse à médiation immorale par l'activation des lymphocytes B. Alors un autre schéma aussi. Alors il est fini. Lymphocyte TH0 ou le TH naïf il y a TH0 علاش TH naïf ou bien TH0 لأنه مازال ما وقع لا شي interaction مع l'antigène. Donc tout simplement alors une fois كترتبط مع السي بي ا alors si
cette lymphocyte-là, si ce lymphocyte-là, pardon, porte le TCR de spécificité, alors va prendre un profil, soit le TH1, soit le TH2, tout simplement, selon l'environnement cytokinique, soit il est عندنا كيتواجد هنا l'interleukine 2 ou l'interféron gamma, donc TH1, et dès que l'interleukine 4 ou 5, alors le TH2. Alors c'est ça. Alors la connexion entre l'immunité innée et l'immunité spécifique, le lymphocyte TH naïf, TH0, lorsqu'il s'active après la présentation de l'antigène par une CPA, se transforme en TH1, favorisant une réponse à médiation cellulaire, ou en TH2 à l'origine d'une réponse humorale. Soit atteinte cellulaire par le TH1, soit TH2 qui atteint des réponses humorales. Alors, lorsque le lymphocyte TH exprime le phénotype cytokinique correspondant à une cellule TH1, صافي ولات دابا TH1 دابا الاخوان غنهضروا على كل وحده على حده. دونك غنهضروا على TH1 ديالنا وغنهضروا على TH2. لو TH1 قلنا بانه سوا غطينا انفلاماتوار سوا سيتوتوكسيك, tout simplement favorise des réponses à médiation cellulaire, tout simplement soit inflammatoire par les macrophages, soit cytotoxique par les lymphocytes T cytotoxiques. غنشوفوا كيفاش كتدخل الماكروفاج كيفاش كتدخل لي تي سيتوتوكسيك. ما نساوش الاخوان بان حنا دابا في ليمونيتي ادابتاتيف, c'est-à-dire كنشوفوا كيفاش كتدخل ليمونيتي ادابتاتيف ملي كنحتاجوها. On a dit que l'immunité, كل مرة كنذكر l'immunité adaptative كتدخل بثلاثة الأنواع ديال les réponses. Des réponses à médiation cellulaire cytotoxique par les T cytotoxiques, des réponses à médiation cellulaire inflammatoire par les macrophages, des réponses à médiation cellulaire immorale par les lymphocytes B, tout simplement par la production d'anticorps. On a dit que les lymphocytes B qui ont une transformation en plasmocytes, ce sont des cellules productrices d'anticorps. Alors, le TH1 oriente la réponse immunitaire spécifique vers des réponses à médiation tout simplement cellulaire. Ces réponses sont généralement de deux types, soit des réponses cellulaires inflammatoires par les macrophages ou des réponses cellulaires cytotoxiques. Alors, أول حاجة des réponses à médiation cellulaire inflammatoire par les macrophages. هذه سهلة par les macrophages tout simplement. ياك خصنا نactiver les macrophages. صافي هادشي هذه سهلة. Donc, elle est généralement dirigée contre les. Alors, هاد les macrophages هذه كتدخل généralement contre les parasites intracellulaires كمعلومة وصافي. Alors, un macrophage présente l'antigène. أول حاجة الإخوان la cellule présentatrice de l'antigène راه ما خصهاش تكون les cellules dendritiques باش la réaction باش les réponses immunitaires adaptatives يدخلوا. راه ما خصهاش تكون سي بي ا هي الماكروفاج هي لي سيلول دندريتيك, خاصها تكون لي سيلول كي في لا سي بي ا ou bien qui va présenter l'antigène, c'est les macrophages. خاصها تكون CPA, celui اللي كتعمل présentation de l'antigène تكون الماكروفاج essentiellement. ملي كتكون الماكروفاج, un macrophage présente l'antigène au lymphocyte TH. Donc شنو غيعمل لها TH, غيأكتيفيها qui l'active par le biais de l'interféron gamma. سهله, غيمشي هو غيعمل tout simplement CPA ديالنا. donc CPA, alors CPA le TH غيرسل l'interféron gamma, le macrophage va activer, donc va être boosté et dynamisé tout simplement. Le macrophage va être le prof fait les vidéos, alors qui va être boosté, dynamisé tout simplement, et va tout simplement l'interféron gamma va tout simplement augmenter leur كبر tout simplement la capacité ديالها القدرة ديالها على الميكروبيسيدي. احنا قبيله لقيناها قبيله هضرت لكم على الميكروبيسيدي, donc qui va augmenter leur capacité, qui va augmenter ses capacités des macrophages de faire la microbicédie. الماكروفاج ما يمكنلاش يدعمل العمليه ديال الميكروبيسيدي. حنا شفنا كيفاش كتعملها, ما يمكنلاش يدعمل هذه العمليه هذه الا بتدخل tout simplement les réponses adaptatives en général. الا ما تدخلتش les cellules tout simplement bien l'immunité adaptative, راه هذه الماكروفاج هذه محرومه من هذه العمليه هذه. دونك هذا داكشي علاش تسمات des réponses à médiation cellulaire inflammatoire, c'est-à-dire ولات محسوبه الماكروفاج هذه العمليه اللي كتعملها بحال اللي محسوبه على ليمونيتي ادابتاتيف. علاش؟ لانه بفضل ليمونيتي ادابتاتيف هي قادره انها تعمل لا ميكروبيسيدي. دونك par tout simplement, elle est généralement dirigée alors tout simplement par l'interféron gamma qui va être libéré par les lymphocytes TH. Les lymphocytes TH vont libérer l'interféron gamma pour augmenter ses capacités de microbicédie. Ou déjà الإخوان إذا عقلتوا déjà هضرنا على l'interféron gamma, عقلين ياك,
on a dit بأنه عنده واحد لو رول امبورطون في لي سيلول اللي كيكونوا انفيكتي باغ لي فيروس، اي انه كينبه ديك لي سيلول، واحد لا سيلول عندنا انفيكتي دونك هو كيمشي وكينبه هذيك اللي حداها، هاد لا سيلول هادي انفيكتات باغ ان فيروس كترسل ديك الانترفيرون غاما كيمشي لا سيلول اللي حداها وكينبهها كيقول لها او راه الفيروس دخل هنا، دونك كتعمل هي الضروريات، دونك كتعمل داكشي اللي خصها تعمل باش تحمي راسها. دونك الانترفيرون غاما شنا عاوتاني دور اخر ديالو ملي هضرنا عليه في لي موليكول دي سيستيم ايمونيتير، دونك الدور ديالو اخر شنو هو انه اكتيفي لي ماكروفاج، اكتيفي لي ماكروفاج. ديك الساعه ما فهمناش كيفاش زعما كي اكتيفي لي ماكروفاج، دونك ها هو جا الدور. دونك هنا احنا فهمنا دابا كيفاش كي اكتيفي لي ماكروفاج. l'interféron gamma active va tout simplement va faire l'activation, bien va déclencher l'activation des macrophages pour augmenter ses capacités de microbicidie. Alors ça tout simplement favoriser ou bien constituer des réponses à médiation cellulaire inflammatoire, c'est-à-dire des réponses à médiation cellulaire inflammatoire. Le principe ديالها هو انها بعدا كتكون contre les bactéries intracellulaires tout simplement، وخصها تكون obligatoirement السي بي اي هي الماكروفاج اول حاجه، خصها تكون السي بي اي هي الماكروفاج، حيت اذا كانت لي سيلول دندريتيك كيفاش غاتاكتيفيها؟ خصها تكون الماكروفاج اصلا ديجا هي اللي كتبريزونتي لونتيجين. دونك الماكروفاج غتبريزونتي لونتيجين او lymphocyte TH، lymphocyte TH غيأكتيفيها par libération de l'interféron gamma qui va augmenter leur capacité de microbicidie. Alors on a des réponses سالينا les réponses à médiation cellulaire inflammatoire. D'abord en deuxième des réponses à médiation cellulaire cytotoxique par les T cytotoxiques. Alors par les T cytotoxiques si vous voulez إذا كانت اللي بريزونطات l'antigène هي les macrophages، donc ما غنحتاجو حتى شي سيلول أخرى، دونك غنأكتيفيو الماكروفاج باغ الانترفيرون غاما وتمشي الماكروفاج وترفع الامكانيات ديالها باش تعمل لا ميكروبيسيدي وصافي ونتهناو. نون بعض المرات كتكون لو بريزونطاسيون دو لونتيجين باغ لي سيلول دندريتيك. الوغ الي جينيرالمون ديريجي كونتر لي سيلول. بعد هاد الحاله هادي كيدخلوا هاد لي ريبونس ا ميدياسيون سيلولير سيتوتوكسيك في الحاله ديال لي سيلول انفيكتي باغ ان فيروس دي سيلول تيمورال، وخصها تكون لو بريزونطاسيون دو لونتيجين باغ لي سيلول دندريتيك obligatoirement. هاد لي سيلول هادو ما خصو يكونوا دي سيلول اون دندريتيك. الوغ ملي في الحاله ديال لي سيلول دندريتيك دونك هاد لي سيلول دندريتيك ما كيعملوش لا ميكروبيسيدي، دونك واخا نرسلوا لهم الانترفيرون غاما دونك ما غينفع في والو، دونك غنحتاجوا حنا لي تي سيتوتوكسيك في هاد الحاله هادي انهم يتدخلوا. دونك هاد لي تي سيتوتوكسيك الوغ بريزونت l'antigène les cellules dendritiques qui vont présenter l'antigène au lymphocyte TH. alors حنا دابا خصنا ناكتيفيو لي تي سيتوتوكسيك نفيقوهم. دونك كي après activation donc هاد لي سيلول دندريتيك اي اكتيفيو لنا هاد الليمفوسيت تي تو سامبلومون، وملي كتاكتيفي لي ليمفوسيت تي après sa activation va sécréter des cytokines، غتمشي غتسيكريتي لنا ساهله هادي، غتمشي غتسيكريتي الانترلوكين 2 والانترفيرون غاما وغيمشي وغيفيقو c'est-à-dire pour activer ان tout simplement الليمفوسيت تي سيتوتوكسيك ايو ان تي سي ار دو سبيسيفيسيتي اللي عندها غيمشيو اكتيفو لو تي سي سيتوتوكسيك اللي عنده لو تي سي ار دو سبيسيفيسيتي غاي اكتيفيو غيمشيو لو ديريكت هاد الانترلوكين 2 الانترفيرون غاما. شنو هو المشكل؟ لقى واحد المشكل هو ان اصلا لو تي سيتوتوكسيك نو ريكونيس كو لي بيبتيد اسوسيي او سي ام اش 1، وحنا عندنا ديجا تي اش، دونك تي اش هي اللي غتاكتيفيها. دونك تي اش والتي اش معايش غترتبط، معايش مرتبطه تي اش مرتبطه مع لي سيلول دندريتيك. دونك تي اش شنو كتعرف باردون؟ دونك تي اش شنو كتعرف ديجا؟ تي اش تو سامبلومون كتعرف لي تي اش تو سامبلومون كترتبط مع السي بي ا اللي هي لي سيلول دندريتيك، ولي سيلول دندريتيك هي حامله البيبتيد. دونك علاش حاملاه على لو سي ام اش 2؟ علاش؟ لانه لو تي اش نو ريكونيس كو لي بيبتيد اسوسيي او سي ام اش 2، ودابا خصنا هاد لي سيلول دندريتيك يرتبطوا مع التي سيتوتوكسيك، ولي تي سيتوتوكسيك ما كيعرفوا الا لو سي ام اش 1، ما كيعرفوش لو سي ام اش 2. نو ريكونيس كو لي بيبتيد، ما كيعرفوا الا لي بيبتيد اسوسيي او سي ام اش 1 ماشي سي ام اش 2. دونك هنا واحد الدور خطير تعملوا لو تي اش. عقلوا الاخوان على هذه الكلمه هذه فا ابيليتي، va habiliter tout simplement زيدوا هنا er علاش؟ لانه دونك tout simplement ملي الا هضرتوا على لو فيرب aller دونك هذا الفيرب هذا يولي à l'infinitif. دونك va habiliter le TH1 va habiliter tout simplement la CPA à un apprêtement de l'antigène en CMH1. غيعمل habiliter va habiliter la CPA. عقلوا على هذا الفيرب هذا، دونك عقلوا على هذه الكلمه هذه سي امبورطون. Le TH1 va habiliter la CPA donc غيغير لو بيان غيكلفه باش تبدل لو سي ام اش ديالها،
باش نبدلو نردو CMH1 ما يبقاش CMH2. Donc va habiliter la CPA à un apprêtement de l'antigène au CMH1. Donc tout simplement من بعد غتغير CMH ديالها غيولي CMH1. Donc tout simplement هي va habiliter alors ها la CPA ديالنا pardon ها le TH1 ديالنا à CPA. alors CPA في هذه الحالة هي les cellules dendritiques هاش كي les cellules dendritiques كيكونوا بحال هكا. donc le TH1 tout simplement va habiliter la CPA à un apprêtement va habiliter le TH1 habilite la CPA à un apprêtement de l'antigène au CMH1. دونك هي غتولي كتحمل CMH1 غتجي مباشره. دونك اول حاجه شوفوا معايا عافاكم هاد لابارتي. دونك اول حاجه كيجي TH1 كيرتبط مع CPA va habiliter la CPA à un apprêtement de l'antigène au CMH1. من بعد CPA كتجي مباشره tout simplement كترتبط دونك السي بي ا ديالنا دونك كترتبط مباشره مع تيست سي دي 8. دونك كترتبط تو سامبلومون مع لي تيست سي دي 8 تو سامبلومون دو سبيسيفيسيتي اللي عندها لو سي. دونك هي ديجا هاد لي سيلول دندريتيك حاملين لو سي ام اش ان صافي تابيليتاو من طرف تي اش ان. دونك كيرتبطوا مع لي تيست سي دي 8. دونك ارتبطت بعدا في الاول مع تي اش 1 اللي عملنا لابيليتي من بعد جات ارتبطت مع هذه. دونك عندنا سيكونس. دونك عندنا بحال المراحل. المرحله الاولى جاتنا هنا عاد جاتنا هنا. دونك on va parler tout simplement d'une هي مكتوبه هنا je pense d'une activation séquentielle. on va parler d'une activation séquentielle. علاش؟ لانه دي سيكونس. اول حاجه habilité ثاني حاجه عاد جات وارتبطت مع السي دي 8. donc va habiliter un apprêtement de l'antigène tout simplement sur le CMH1. donc après tout simplement va من بعد عاد ارتبط مع لو تي سي دي 8 si vous voulez وغنلقاو واحد لاكتيفاسيون ديال لي تي سيتوتوكسيك ولي تي سيتوتوكسيك غيدخلوا. حنا غنشوفوا كيفاش كيدخلوا لي تي سيتوتوكسيك. الوغ ولكن الهدف اللي كيهمنا حنا دابا هو اننا نفهموا بان هاد لو تي اش 1 ابيليت لا سي بي ا ومن بعد لا سي بي ا عاد كترتبط مع التي سي دي 8. alors on va parler d'une activation séquentielle. بعض المرات tout simplement le lymphocyte TH1 peut aussi habiliter la CPA peut aussi يقدر aussi habiliter la CPA par une présentation croisée. كيفاش croisée؟ اي انهم يكونوا كاملين مجموعين. par exemple هنا السي بي ا هنا لو تي اش 1 وعاوتاني من هاد الجهه هادي مرتبط هنايا عاود لو تي سي دي 8. c'est-à-dire كاملين في نفس المرحله كيرتبطوا كاملين. ماشي حتى كتسالي من هادي عاد كتجي السي بي ا وترتبط معاها. لا كيرتبطوا كاملين في دقه واحده. دونك السي بي ا مع لو تي اش 1 مباشره كتابيليتيها مباشره في نفس الوقت مباشره السي بي ا عاود كترتبط مع لي تي سيتوتوكسيك باش التي سيتوتوكسيك تقوم بالدور ديالها. في هذه الحاله هذه ملي كيكونوا كاملين في دقه واحده كاينه هنا التي سيتوتوكسيك. دونك في هذه الحاله هذه كنهضروا على واحد لاكتيفاسيون تو سامبلومون اون بريزونطاسيون. ما كنتكلموش على واحد بريزونطاسيون سيكونسيال اون بريزونطاسيون كروازي. alors la CPA forme une synapse immunologique simultanée في نفس الوقت c'est-à-dire simultanément. la CPA forme une synapse immunologique كتعمل واحد synapse immunologique مع le TCD8 tout simplement ومع aussi ومع tout simplement مع le TH1 في نفس الوقت. donc كنهضروا على واحد présentation croisée c'est-à-dire que la CPA forme une synapse immunologique simultanée c'est-à-dire simultanément avec le TH1 et le T cytotoxique. ولكن هاد لا بريزونطاسيون كروازي هادي ما كايناش هنا كاينه غير سيكونسيال. هادشي علاش لو بروف كتب لكم هنايا بان نون ريبريزونتي سور لو شيما. هاد لو بريزونطاسيون هادي غير هضر لك عليها وصافي. انا شرت دابا شرحتها لكم. هاد لا بريزونطاسيون كروازي نون ريبريزونتي سور لو شيما ما كايناش هنايا ما عملناش البريزونطاسيون. le TH1 tout simplement habilita tout simplement la CPA à un apprêtement de l'antigène de CMH1. alors ارتبطت مع les T cytotoxiques. alors les T cytotoxiques خصهم يعملوا الميكانيزم de cytotoxicité ديالهم tout simplement خصهم يعملوا la cytotoxicité. alors كيفاش غيعملوا la cytotoxicité؟ on a des mécanismes de cytotoxicité des T cytotoxiques ديال les T cytotoxiques. alors ها كيفاش كيدخلوا les T cytotoxiques soit par le perforing enzyme soit par FASL et FAS نشوفوهم voie de FASL et FAS tout simplement ce sont des ligands soit par tout simplement l'apoptose qui entraîne l'apoptose. alors les FASL ce sont des récepteurs de la mort qui entraînent l'apoptose ou là par le TNF alpha tout simplement c'est un récepteur. alors c'est la première chose c'est le perforing enzyme. alors les T cytotoxiques CTL
le T cytotoxique tout simplement va contenir ou bien il contient une vésicule qui porte هذه الفيزيكول هذه فيها les perforines الجورانزيم tout simplement les perforines. Le contenu de هذه الفيزيكول هذه va être versé et sécrété. ايوا غيتسكريتا في هذا الميليو هذا espace extracellulaire tout simplement. Donc va constituer des pores. غيشكل لنا بحال شي ابواب في la surface ou bien في la membrane de la cellule cible. Donc va être perforé la membrane de la cellule cible et va être tout simplement entré au niveau de la cellule cible tout simplement. Et on a البرفورين الاول هو اللي كيشكل لنا هاد لي بار باردون، هو اللي كيشكل هاد الثقوب في هاد لا سيلول. دونك كيجي وراه الغورانزيم هو اللي كيجي وراه tout simplement كيدخل لداخل va tout simplement activer la voie des caspases, va activer la voie des caspases qui entraîne l'apoptose. Alors au niveau de la cellule cible, alors on a la cellule cible, au niveau de la cellule cible, on a des récepteurs de la mort. On a des récepteurs de la mort خاص غير اللي activيهم. Donc هاد الريسبتور هادوما de la mort عندها واحد الريسبتور سميتو فاس. alors هاد الفاس هذا محتاج الليغون ديالو. هاد لو ريسبتور هذا دو لا مور تو سامبلومون محتاج لو ليغون ديالو باش يتاكتيفا. الليغون ديالو كيتسمى فاصل تو سامبلومون. ها فاصل تو سامبلومون سي ان ليغون. شكون اللي كيكسبريمي هاد الليغون هذا باش يتاكتيفا هاد لو ريسبتور اللي هما لي تي سيتوتوكسيك. alors les T cytotoxiques ils ont la capacité tout simplement d'exprimer le ligand du récepteur de la mort اللي هو فاس. هاد le récepteur de la mort tout simplement va activer la voie des caspases qui entraîne l'apoptose اللي كيشكلوا لنا l'apoptose. هو كيأكتيفي هاد لي voies de caspase. Et tout simplement par le TNF-alpha. Le TNF-alpha, c'est tout simplement, le TNF-alpha, c'est un cytokine. Alors, les T cytotoxiques capables d'exprimer ou bien de libérer le TNF-alpha qui va activer la voie des caspases qui entraîne l'apoptose. Alors, même de courage, c'est même que, la vidéo, ça fait. Alors, les réponses à médiation immorale par les lymphocytes B. Alors dans le cas, alors هاد الحالة ملي كيكونوا عندنا هاد les réponses immorales, alors في الحالة ديال les infections bactériennes, fongiques, des virus libres, tout simplement. Alors les lymphocytes TH à qui on nous présente l'antigène peptidique associé au CMH2 se différencie en TH2 tout simplement avec différenciant les TH2. Les TH2 favorisent des réponses à médiation immorale simplement qui est simplement envoie des signaux au lymphocyte B. Alors dès que les TH2 reçoivent des signaux au lymphocyte B pour s'activer. Alors des cytokines de prolifération, l'interleukine 2, l'interleukine 4, l'interleukine 6, simplement, et des cytokines de communication de classe d'anticorps, l'adoma, tout simplement. Alors les lymphocytes B vont l'activer et l'orienter, et vont l'orienter vers la production d'un isotype d'anticorps. Alors vont activer tout simplement qui ont des cellules plasmocytes productrices d'anticorps. Alors d'un isotype d'anticorps. Alors l'activation du lymphocyte B se complète par le signal de la ligne